Kraṭṭ lḥwayj a gma Lḥusayn ad ur ḥmilɣ bnadm. Lkdub, d isnubbucn, d lɣdr. Aw samḥ-iyi a illi. Uɣan ur iyi-ifl kra ufssay. Ur dari ma tskr. Immi, inna-yi baba id tskart tcatrt, is d ṣṣaḥt? Azin baba, iskar ad aɣ-iqlb, ur issin ma ittini. Tmlt yad tawuri-nk tackd, tssnt tskrt yat, ula tṣaḥt yat. Tibɛd akkasi, wallah ba tiri ma iwan ɣ tmazirt. Saɛka gi lḥeqq n. Ya 30. Ḥazen ma truɣ ad dari swuri, hati ra suri myal. Mani nriḥ? Tuxzan ad di baba, ur zdi simani. Yallah, saɣ gigi. Yallah. Wayen itlek n tizi la tfuɣ tigminu, tftus lmdint, semma s tiɣraḍat.